Hello, tunia Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit nauvin. Tunia hi Illustrator a aban chapter ijil kit diu ahin. Hiche masanga, class ipat masang uvin, thil khat ga kisei be le tulai hi lockdown ahin, mi jouse i in in uva ikium soh kei uvin, inatoh nau, ahilouleh office ho vel, hoitah in akijom thei naipon, hiche chu eiho dinga phat kilem tah ahin, phat kilem tah ipi jeh a phat kilem tah itiu ham iti ahile, hiche lockdown sunga hi nangin laptop ahilouleh PC nanei a, computer, laptop ahilou a le desktop nanei ahile chun, tunia hi chance kilah inlang, nalunggel khel inlang, graphic design ahilouleh logo design ho bol inlang, na in na kom, na heng na kom ho a kona chu poimo tamtah um ding ahin, amahon lekha type nom ham ahilou ahile, thil banner asem nom u ham, function na ahilou ahile, ipi card asem nom ham ti um maithei ahin, hiche ho a chu chance nakilah thei ahin, ahilou a hiche khelkhel chu hi jongle, nangin na computer nakihon a, tunia hichea ijil ho hi nakijil tou a. Ahile lockdown hung kihon teng jongle future a hung nang dinga phachom tah hithei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tunia isei diu ahi ahile, class a ijil diu ahi ahile, hiche laiya hi scale tool, shade tool, aban le reshape tool, hiche ho thum hi aumin na. Hiche ho thum hi ijil diu ahin, hiche chu tunia hi hoitah in ana ven lang, hiche class hi simple tah a eipao a kisei ji ahi jeh a chu lunglut tah a vel ni vel thum vel le chun nahet lou ding khatcha aumpoi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin ana pan u hitin, hiche lai tools thum hi ajah dan ina jil diu ahi na. Aban le new documents khat ana hong u hitin, new documents ihon jou teng ule, ikijilna ding uvin hichea triangle, rectangle khat ga sem u hitin, hiche background black nga koi dau tin ajeh chu adang jong ijil be nom jeh uva chu hiche notice nabol uva ahile, a border outline na, a stroke pen khu hoitah a ve leu chun, aneo jeh a khu kimu thei lou ahin ga sulen jep u hitin. Kimu thei ta na. Tahi, hiche vom a hiche eng ahin. Hiche tunia hi, hiche tools thum chu jah a, ipi ti jah ding ham ti chu ga sei u hitin. Amasapen a chu ipi ham atile scale tool na. Hiche scale tool aumin, scale tool hi ipi ham iti ahile, hichea hi janhi chu hiche rotate tool hi ina sei u ahin, tunia hi scale tool isei diu ahi na. Scale tool isei teng ule, hiche hi a shortcut pen chu ahi ahile, S ahi na. S nameh ahile, scale tool na mouse kikhel ding ahi. Tua hi selection tool ga select u hitin, aban le hi, hiche mouse point khu ve le chun arrow mark um ahin, ahinla S ga meh le chun, na keyboard na chu S meh le chun, na mouse hung kikhel ding ahitai. Na mouse akikhel teng le, na notice kit khat chu janhi isei tobang uva, hiche alaiya pointer khat um chu na, alaiya khu pointer khat um ahin, tua hi nangin scale go le chun, ti chu sulen go le chun hiche ga sulen u hitin, hiche isulen uvin ahile, abona a side side na kibang chetna len chu na, a side side na kibang chetna len hi chu. Ahivanga chu hiche pen hi lan lang, aninga na koi ta chu. Hiche aninga iga koi u hitin, tua hi scale bol leu hen. Scale bol le chun, hiche lai aning chu ahop ta chu. Na, aning chu alah kha ta chu. Ahi ti jeh a chu hilang bou a, hiche chu center a mangcha a che ahin, hiche. Hiche pen hi, hiche lai na koi a jong le, hiche scale go le chun, scale le chun, i ve le chun, i jet lang len chu na, jet lang len a, avei lang khu len chu, ipi jeh a hitia hi um ham iti ahile, eihon, hiche va a center pen hi, hiche va a pointer pen hi center a i koi lou jeh uva, hilang i naisah jeh uva chu hilang hi, halkhat i suhlet teng le hiche lang hi halet behseh lou ahin, adang vang chu effect ahin na, adang a ha effect in, hilang hi a ha effect lou ahi. Hiche chu, hilang hi ha effect lou ding nati ahile, hiche lai a koi kit nin lang a khat a pointer pen khu, aban le hiche lang a kona scale kit le chun. Jet lang ha effect talou, vei lang ha effect jo kit ta chu. Na le. Hiche chu ahin, hiche va hi alai a koi kit nu hitin, tua hi scale bol le chun. Abon a kibang chetna scale kibol kit ta chu. Na le. Hiche chu ahin, aban le option kit khat chu, hiche lai double click ga bol le chun. Hiche scale option hi hung pot ding ahi. Hiche lai double click na bol ding ahi na. Double click na bol ahile, hiche option hung pot ding ahin. Hiche option hung pot teng le, hiche ga ve leu chun, non-uniform le uniform a um in, hiche chu ipi kiseina ham tile, non-uniform hi na click nga, hiche pa hi, increase na bol ahile chun, preview meh u hitin, preview kimeh lou jeh chu kihe thei lou ahin. Hiche lai pa hi, preview bol u hitin, sulen leu hen vetang, avai lang bou khang chu, na, adung lang mong mong len talou, avai lang bou khang chu, avai lang bou len ta chu, hiche halkhat ga khin u hitin. Hiche khu, avai lang bou ahin, ahinla, hiche vertical pa hi select kit nu hitin, aban le sulen kit leu hen, adung lang bou khang kit ta chu. Na le, hiche chu akikhelna hin uniform akiti teng le, uniform a i che u hitin, aban le hiche sulen leu hen, abon a len jeng chu. Adung hihen lang avai jong le len kit ta chu. Na le, hiche chu uniform le non-uniform ahin, itiham khat na avai lang bou ahilou ahile, adung lang bou, na suh sao nom a, na suhlet nom ahile chun non-uniform a na che ding ahin, kibang chetna size, kibang chetna, i khat ding nati ahile chun, hiche uniform a na che ding ahi. Hiche va hi na het thei ding a khat ga kisei be kit le, hiche option hi ipi bol a kijang ham, iti ahile. Hiche uniform a na che teng le, kitoh chetna nangma size chu selou beh a, na suhlet, na suhneo thei ahin, aban le, hiche lai a hi option khat aum kit in na, option kiti noi a hi khat aum in, hiche select le chun, scale, stroke and effect kiti khat aum in na. Hiche select tick bol le chun notice na bol ahile na het ding ahi. Hiche khu align khu avom pa hi ve ta, avom pa hi ve le chun hiche i tick lou ahile chun hiche pa hi neo neo jeng ahi na, a size i koi sao, hiche lai a 8 point i set sao chu hiche ti chu um ding ahin, ahinla hiche va i select na ga bol teng le, hiche jong hi ama macham a, hiche a design pen, a particular pen chu na suhlet nai le, a thil khat pen chu na suhlet teng le, hiche a stroke pen jong hi hung len ding ahi. Na suhneo ahile, hiche a stroke jong hi neo ding ahi. Hiche lai a vetsah nan, na het theina ding uvin khat ga bol u hitin, hiche khu. Ka suhneo teng le, hiche a stroke jong neo jeng chu na. Aban a ka suhlet nai le, hitia i suhlet nai le, a stroke jong ama le ma len jeng chu. Hiche lai untick bol kit nu hitin, hiche lai hi ga suneo kit leu hen. Suneo jong le chun, sulen jong le chun, a stroke khu 8 point a, hita chu um char char jeng ding ahi na, um jeng ding ahi. Hijeh a chu itiham khat na thil lentah ho, neocha in so teng le, a stroke ahung let behseh phat le, nal jou talou chu. Tua hi, hiche hi 10 point a ga koi leu hen. Het thei ding uvin. 10 point a ga koi tin ve leu hen. Hiche khu. Ai khat sanga hi, okay ga meh u tin. Akimu theina dingin. Hiche khu. Asunga pa sanga a stroke pa len jo ta chu ne. A eng pa kimu beh talou, avom pa kiha mu jo ta chu. Ahi ti jeh a chu tua hi, hiche option khat pen chu kijang ahi in na. Neo behseh tai kimu thei te hi, hiche noi mang u te athah khat ga sem u hite. Ban le hiche 8 point a na. 8 point a i koi u ahi in. Tua hiche option a che kit u hitin. Hiche option a che u tin, uniform a che u tin, aban le hiche sulen leu hen. Na, hitin ga sulen u hitin. Scale pa an tick bol leu hen. Itobanga suneo na chun hiche akhoh nam talou e, ai khat pa hi len jo teitei ding, atahsa pa, a stroke sanga hi, a fill pa khu len jo teitei ding ahi na. Chi. Okay, mi en lang. Aban le ga ve leu hen. Chi khu a stroke jong um tho ahi. Ahivanga chu hiche a fill pa hi aneo tah jeh a chu, ai khat a object pa aneo phat na chu hiche a stroke pa jong kisuneo e. Ama le ama hita chu ki scale jeng ahi na. Na deilou ahile hiche lai a option tick le untick ngai. Hiche va kona hi nangin na khel thei e ti chu na ga sei thei u hintin. Aban le option nina pa chu ga sei kit u hitin, hiche noi mang kit u hitin, khat ga jih kit u hitin. Hiche. Na le. Hiche i jih jou, hiche i sem jou teng le, tua hi, hiche lai che u tin, share tool. Share tool hi ipi ham i ti ahile. Hiche va kona hi nangin share tool hi alim na vet na un le na het jeng ding ahi. Lekhabu ho ahilou ahile table ho, in design ho, bang design ho, in bol teng le, ahilou le box design ho, in bol teng le, hiche apoi apoimo ahi na. Na het them ding uvin hitin, nei khat nom a un le, hita jong khun na size thei ahi in, itiham khat na langkhat joh a on ding na ti a un le, hita hi na bol ding. Ahivanga hiche lai a meter le, hiche lai meter hi, akikhelna umlou ding ahi, asetna umlou ding ahi. Hiche 5 meter na bol a, hiche 15 meter tobang khat na set ta ahi jong le, hiche chu itobanga hitin hei lele jong le chun, asetna imacha umlou ding ahi, ti chu na het them ding khat na ka ga sei hintin. Aban le hiche point hi na het nom ahile, hiche point hi injo a i sei tobang uva chu, hiche jong hi kijang kit thotho ahi na. Hiche lan lang, aning langa ga koi in lang, tua hi, heh phei le chun, hiti hin, heh lele jong le chun, hiche lai a kona bou hi effect ding ahi tai. Adang ho chu ha effect talou ding ahi. Injo a center a i koi u toh kibang talou ding ahi na. Na pei nom a jong le, rotate na bol a jong le, hiche lai a point na koina penpen chu center a kimang jeng ding ahi. Itiham khat na table na design a, hiche lai hi hachat lou ding, adang ho joh hi hacha ding na ti ahile, hita chu na bol thei ahi na. Hita na hei lele thei. Hiche lai a khum khat aum tai tiu te. Khat ga sem u hite. Hiche a khum ahi tai tiu te. Na. Right click, send back. Hiche akeng ahi tai. Hiche akeng hi a, nangin, hiche lang akeng khat toh. Khat ga sem be u tin. Hiche lai akeng khat toh kitoh thei lou, na hei toh thei lou chu. Akhuti teng le hiche point hi, hiche kihaja ahi in, hiche lai a pointer pen hi lai a koi in lang, S na meh ding ahi, S na meh jou teng le hiche point hi lai a koi in lang, aban le hiche select in lang. Sorry. Hiche select in lang, S meh in lang, hiche a point pen hi, hilai a koi in lang, aban le tua hi pei le chun. Na le. Hita chu, hiche lai chat beh talou chu, hilang ho bou chu ha effect nga, khat lang chu ha effect talou chu. Hita jong chu na arrange thei ahi. Na le, hita chu na arrange thei ahi in, itiham khat na thil khat i design a ahile, Khat langa kona ha effect lou ding nati ahile, hichea pointer hi nakhel lele ding ahi. Ahilou ahile, alaitah a nakoi a, resize nabol thei, nadei dandan a na. Nadei dandan a resize nabol thei ahin. Hiche chu, hiche lai tools, share tool, iga jah nau hiche chan chu hintin. Aban le hiche pen hi ipi kit tam tile reshape tool na. Tua hi, hiche ga delete phot u hitin. Tua hi a option a last pen pa reshape tool hi isei diu ahin, hiche reshape tool hi iti kijah ham iti ahile, hiche lai a hi vele chun hiche lai point khat um a, hiche lai point khat um a, hiche lai jong hi a point khat um a, point li um chu na, a corner corner a point um chu, alai a point umlou chu. Nadei ahile hiche table design a nasem got na, amalang hi al khat hitin pong hen nati ahile, hiche lai khat ga select le chun a point khat kisem ta chu na. Point khat akisem teng le, hiche direct selection tool hi lan lang, hitin ga select in lang, aban le hitin hal khat ga kaitou le chun. Nale, hita ho um ahin, hiche jou teng chule hiche reshape tool hi kila a, hita hi idei dandan a eiman khin thei ahi. Direct selection tool galah khel ngai talouva, hiche a point a kona chu, hita hi nangin nadei dandan a itobang design nadei ham, hita chu nasem thei ahin, hita hi nakhin lele thei ahi na. Aban le, hiche lai nadei ahile, hiche lai jong na select nga, hita hi nadei deina a nangin nakhin thei ahi. Hoilai pen a nadei ham, itobang design nadei ham, itobang a nakhin nom ham, hiche type ma chu nangin nakhin thei ahi. Ahinla na notice ahile, hiche double click nameh teng le, hiche lai ho khu unselect chu kang chu, na hiche jong khu kang a, hiche jong kang a, hiche toh hiche kiselect chu. Khuti teng le, hiche teni bou chat ding tina chu. Hiche lai ga select kit le chun, thum kiselect ta, nale thum kiselect ta, hiche jong, hiche jong, hiche jong kiselect ta. Hiche teng chule, hiche ho thum hi kikhin ding, akang pen chu kikhin lou ding ahi. Ahinla hiche na select kit na ahile vang chu, abon a kikhin ding ahitai tua hi. Nale, hiche chu nangin particular a nabol kit nom ahile, direct selection tool nalah ding, ahilou ahile, direct selection tool nalah teng le khat na click ding, na click jou teng le hiche pa hi nalah ding, aban le tua hi move bol le chun, khin lele le chun, hiche ho khu a point khu kang chu. Hiche ho khu kiselect lou tina chu, hiche blue color a um chu na. Ahile hiche bou kiselect ahin, hiche bou hi kimove thei ding ahi. Hiche. Hitia hi nangin reshape nakibol thei na. A shape chu nangin nakikhel thei ahi. Itiham khat na hiche na select jou a, hiche jong na select kit ta a, hiche point nameh ahile chun, hiche toh hiche point hi chat ding ahi. Adang vang chat talou ding ahi. Nale, akiselect louna ho chu chat lou ding ahi. Hiche chu reshape tool, hiche laiya tools thum iga jahna ho, akijah dan ho, iga sei thei u hintin. Hiche ho hi apoimo, ajeh chu, itiham khat na thil khat in sem u teng le, hiche ho a tools ho hi ajahna hung um ding ahi jeh a chu hiche ho hi kisei masa ahin, jou a kasei ma banga, hiche laiya hi, hitia hi khat najihna, aban le hiche lai a tools pen hiche, share tool pen hi, hiche apoimo ahi. Ajeh chu itiham khat na lekhabu in sem teng le, hiche kijang ahin na. Hiche copy ding nadei ahile, Alt meh kit in lang, hiche laiya kona ikhat le chun. Hitia hi hung um ding ahin, hiche 25 ga koi tin, aban le preview meh u tin, hiche a kona hiche lai chan hoi in copy bol le chun. Hiche ni aum tan na. Ni aum teng le tua hi direct selection tool a nalut na hitia hi arrange nabol ding ahi. Arrange nabol a, hitia chu lekhabu ho ahilou ahile, thil window ho na, design kibol ahin. Hiche ho jahna a chu, hiche ho semna a chu hiche a tools hi kijang ahi jeh a chu tuni a hi hal khat khat a in sei u ahin, tua vang hin nanghon apoimo poi nati mai thei u ahinla, logo design ham, graphic design ham in sem teng le, hichu apoimo ahi, ti chu tunia iga sei thei u hintin. Lockdown kasei ma banga lockdown ahi sunga hi, kholai a la kivah theilou, school la kiche theilou, college la kiche theilou ahi teng le, computer laptop nanei ahile chun, in a hichu themthem hi, alkhat khat na nakijil tou ahile, nang dinga khonunga dinga phachom tah hi ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Koi tobang tunia hi, hiche Kuki channel hi ave panpan na um uva ahile subscribe kibol uvin lang, bell icon chu meh le chun athah hung ki upload kit teng le namu kit ding ahin. Hiche class tobanga nichenga khat khat na a part chomcha cha hung kisem a, hung ki upload ahin, hichu jouse chu mangcha a graphic jong in sem diu ahi jeh a chu. Hichu chu nathat nom mai le nang dinga jong hiche thil phachom tah hi ding ahin, aban le subscribe ana kibol in ti chu kahin tem nom ahin, tunia isei thei chan u hiche chan chu hintin, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin phong e.